Сабат ӕрхӕццӕ ӕмӕ та фӕсивӕд зиумӕ рацыдысты. Ацы хаттӕй расидтысты партийы Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты фӕсивӕдон парламент, Молодая гвардия ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты ӕрыгӕтты хайады уӕнгтӕ. Зиу сарӕзтой Олимпаг парчы. Ам хъӕппӕрисджын фӕсивӕд ракарстой амброзийы къудзитӕ, рамбырд кодтой бырон, рамазтой къахвӕндӕгтӕ. Мадзал аразджытӕ нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй амброзиимӕ тох кӕнын у тынг зын. Ацы зайӕгой йӕхиуыл уайтагъд фӕхӕцы, стӕй ӕнцонӕй ахӕлиу ӕмӕ сбирӕ вӕййы. Фӕлӕ йӕ фӕсивӕд кӕрдынц, цалынмӕ дидинӕг калын нӕ райдыдта, уӕдмӕ. Йӕ калын афон та вӕййы августы. Ацы зиу кӕй сарӕзтам, уый нӕм кӕсы тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ нӕ горӕты цӕрджытӕн бирӕтӕн вӕййы аллергия. Ӕмӕ мах куыд уынӕм, ам парк и ӕмӕ бирӕ сывӕллӕтты дзы вӕййы. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ амбрози ма хъыгдара, уый тыххӕй мах абон сарӕзтам ахӕм зиу. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ горӕты цӕрджытӕ дӕр феной, цы кусӕм ӕмӕ нӕм нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууой. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы амбрози цы рӕтты зайы, уыдоны хсӕн фыццаг бынат ахсы Олимпаг парк. Уымӕй уӕлдай ма ацы зайӕгой сбирӕ ис Весенний, Тельманы, Заводы, Пожарскийы ӕмӕ горӕты ӕндӕр уынгты. Амбрози бирӕ ис Дзӕуджыхъӕуы цӕгатварс куыстадон зонӕйы ӕмӕ базарадон центр Метройы алыварс дӕр. Адӕммӕ аллергийӕ цы зайӕгой ӕвзӕрын кӕны, уый зайыны бынӕттӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй акци аразджытӕ бакуыстой интерактивон картӕйыл дӕр. Ацы зиу саразыны фӕнд фыццаг разынд парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады секретарь Ортабайты Тимурмӕ. Республикӕйы парламентимӕ ацы хъуыддаджы тыххӕй ӕрӕджы сарӕзтой тымбыл стъол. Уым фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ рахастой амброзийы интерактивон картӕ саразыны хъӕппӕрис. Картӕй фенӕн уыдзӕн, амбрози горӕты кӕм зайы, уыцы бынӕттӕ. Стӕй сыл уӕд префектурӕтимӕ иумӕ бакусдзыстӕм. Горӕты цӕрджытӕй та кӕй бафӕнда, уыдонӕн сӕ бон у картӕмӕ амбрози кӕм зайы, ахӕм бынӕтты тыххӕй информаци бахӕссын.